Enn kestion, enn repons an 1 minit. Alor, Atish alias Tigerman lor Facebook pe demann mwa kouma servi wifi ek so kart labank. Sa desin la, be se pa wifi sa, se contactless. Savedir ki to pa bizin met to kart dan masinn peye. Pou tou to bann ti peyman ziska 500 roupi, to ena nek pou pran to kart, tous masinn la, ek masinn la pou fer tou travay la pou twa. To pa bizin kod nanye mem. Li mari sinp ek extra rapid. To zafer la, li pa paret safe ditou. Atish, kan to dan lake pou pas lakes, to bizin look dimoun avan to met to kod. Ek contactless, to kart res dan to lame, dimoun look gos, look drwat, to kod res sekre mem. To dir, fasil net non? Se sa, Touch and Pay. Si to ena enn lot kestion, pa ezite.